Ubwansu bw'omuguzi. Manchomori gereriana kwarigania senchira yobo ikirano ande onse sogene tokobo kubatemero bili tukuruba kietego ikirachinga kibunechi ya sentunde ne togomena na sembeo ikerenge kerenagyo komanyanganya leko bagagwatika kuruba kietego ikirachinga kibunechi kubwaterana amona baliki baito bamangana amayagati yabo nikobono ababwatani kuruwa se secretary yechi gosolia ne kuruwa county ya Kisibanya leko bakwenekia inga etimu ya Shabana niganya leko bagi kuyaliga boikirano eliokomerana amone timu ya Postal Rangers litukolia Jumamosi tariki 25 na isato ngati ya mango mwancho morigeria tugenda tokoba tugokoro tereme ya maya ensa ya mugorana ndase kakatali gatambe nyara kuba tukomanya naye hasenchere wikirana Unere botambe kutarase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na website ya www.ndizitv.net. Nsemo ya kabire koene kia vuna kuchiri kutira sumu na wimanyiri haligo tukubatira mwanare Lydia Mose. Chingaki boigo saramu manyi hagende tukubaga koene kia. Buna chibicha manere kicha kuchira senchira yobo ikirano. Unere botambe tukolia Jumatano. Nigo to kwariganiria umurobelio oliubosera bwenga asto chikoba to kusanga manabagani baita banyarekoba wikirane me studio turachikoba to kusanga engana enene hiyerengete igore chinchira aao turanyarekoba gotinya chinga chito anene enyu masobwango iganigo abange baba subati anene chinyaroka bataranyarakoba bagoswa senyumo banyarekoba bagoswa ase obwamate amona basacha aubare ase inyomo ine
nkeke gekoirera abange baba subati abataranya ko bagoso asenyomo babwate obwamate bwobosani no bwanchani amona basacha baria bare ase enyomo ijinsemo ya kabere asomoro bure bosera bwengo mwancho muri gantanyara ko batogosanga muna sinchire boikera na Pastor Gideon na Pastor Joshua habarachuka bagwikira na ime ya estudio na goro kwa Josephat amazing ko gantanyara ko batogosanga munae asinchira yoboikirano Tugoya chakama yensa aya mokurwase county ya Kisii nigobono ekyombekemo getari ya serikali ase Elieta it is well CBO ase litkoria rero banyarakoba bagokora etaro yabo ya bene gucyase skuru yenyakome friend special school yegotoka imeye sub county yegosime ya Amarani sub county heliokoena na obokonyi gati yabo endagira amona maigerio igore chinchera abana abo baranyareko bagwetanga amono kunengiwa amona boigo okuwamerirwa naboigo chisegi chiria chibwatanete anene negenga bagokora kurwa sensemeyo nigo babwatani abo banyareko babako basemia abamenyi kurwa se county ya Kisii ngabotambe banyareko babako basira abana bunabo anene gati yabo emetino amona amamama kero kende bali batabwa ati obubwibo gokwana rindana barabanyareko bagwikera chindoto chiabo chia amaganyo gati yabo okoendera amone chisemi chabo mulikyo ito dipo na sanya nanyarako bagawikira na seskuru yina gusanga muna intorobotire kubati ebyombe aho bidali bya serikali nigo bigenda tekona nobokonyi kinga kekyombe kya it is well CBO yakoletaro ya bene na gwikira abana banyakome friends special school abwe baiboire nobalema bugotaigwa na ogokwana Marita Nkuruku Felistas Orenge kokorega sinikyombe kuruku it is well community based organization egokorega sigaiga gusi twachire rero se skuru ya nyakome irindego kwana nabana be skuru ye iguru una baranyare konyora ubo maene bwabo kero umuntu abirega kuba chegi in such cases like defilement on the way how they can access justice in the courts, because we realized most of these children, they are so vulnerable. They don't have the information. When people go against their rights, they don't know where to report and the procedure to report so that they can get justice. So that's why we're here today to educate our young brothers and sisters on the best way to access justice. Gusangane gitaseni kyandizo TV bagateneneri bekyombekyo nigo batebanga nigo bari nekirenga kyo gusira abana bari bakurwa chinka kitali kwenyara nabo igo kwena na amaigelyo yo kumanya obwene bwabo batali kounererigwa. Under this program we visit schools with persons with disability. That's our major program we're doing under this program, which is funded by International Solidarity Foundation. As an organization, we do legal representation in the court for GBV survivors. That's our other thematic area. We also do mentorship and we do also sexual reproductive health. Gokwana ndo mwalimu munene bwe skuru ye Cosmas Nyarenchi nigatebirenga abibuli abange nigo batalikona na libagali ya guchya sabana babo ili banyale konyora amasomo. Our learners in our school come from very vulnerable backgrounds, and many of them, in most cases, are neglected by their parents. In fact, even as we open school, we find that quite a number of learners, after being brought to school, the parents have never made their follow-up. Even payment of school fees is a challenge, and we're even following up on a few cases where a parent promises to pay fees, but after they have left school, they switch off their phones. Komenta nayo ni gobona boriri abaiboli koira abana baiga baiboire no bale maguna abana bande nabaigo ko bali bagaligia asebinyoro ili banyale ko baba kwegendereria asama tukali bosio. Learners, just like any other child in Kenya, are entitled to education and inclusivity or inclusion in all aspects of the community. Because what we learn here is what is learned elsewhere for learners who have no such disability. So we encourage the parents and other communities to also accept these learners as they are, and once they are back into
their homes and communities. Let them be seen as people who are just like any other. That the community accepts these people, and above all, because of the challenge of communication, we encourage that all members in the community should try at least to learn the sign language so that they can be able to communicate. Because in most cases, the communication barrier is what makes people think that these learners are maybe a problem in society. Kuripoti ya Ndizi TV kurwa Nyakome Friends Special School yutuko imiye wadi ya Marani ebunge ya Kitutu cha Chinoti litana nkuru kwa Dipon Asanya Biamono moriki oito Dipon Asanya soroboti urwa senchira yobo ikeranu aseboigo engana erengete okwena na obokonyi nigo bono abarai aago senigo barai aababorigwe banyarekoba bagwesokia na koena na obokonyi anene uchia sabanto balia babwate okogania ini ganyarekoba kwenekiwa hamo nomo usamalium ya aselieta kefa sagano yinyarekoba gwesokia asewoda elia ya Gesusu imeye bunge ya Nyaribari masaba senchire ya moyo goikera abantu balia babwate obolema ao nabuigo batabwati echinchira cyo Nyarakoba chigo tarasa litko leo ni gosagana Nyarakoba gako bwatoka obokonyi bwa ebirogo byogo tarera gosechi wheelchair gochia sechi gati chichi amate hecho anane chigendera Koba chigo etera amakonga gotumanya omoriki oito Penuel Omete Makika yugo chandika ase egekanigo bale no bole makuru ase chinka abanyora ogusirwa wechuwiricha eriko bakonya gusuka kurwase enseme mo guchiye yende ukwana omusamaria kebasagana nigo ali ira yugo tara chinka eriko basira abange bangabu nabo na ne wheelchair omugako kuruka mau na ruona cha buo chungo misabisabi sublocation umongina tari kwenya asa isaranste no isaranste kurumambi paka maraboba kendi gyonsi na bakorera hapo ile karongo tanga kendi gyonsi mu understand tinga kendi gyonsi keri binadamu abone tokora onye muntu tayo kumusuka kurwabo na gukorera ari no mwako yenye kitari yari ne atari kwenya igobono na rambiyanga no mungune imokonye mu wheelchair egere bwesukia embura ni twana bagwesuki bona umugaso no cyana bagwesuki agenda sakendo nacha no mucho yega bano masabo asinde munno yorange nasinde gaiga nabwata abana babira bamura oyo monene nero chandegete muno nanda saudi yaro murito bona kinaranga ndatero munno na wheelchair egere umumuro yanyari gwesuki bweka na mwaboga gana rorenga umuntu karibwe katakonyara kumusukia ninche mo basadio murango bwaso mwana yo winche gweta byaso ime nande yasoka isiko nonya nabo nigo igati yabo baerera emechando bagwetera anene okwanekia bamwabongo sukabale ase bagokera obokonyo bo na kuboria sagana gutakwa moyo erio agenderere gusira abande ndembiya mano asinga chomo ngoyo no rwada amatuka mange muno roche munarensa tari kwenyara na nando sipia segarawe gagwe koda sare ono na twaro de biyama singi chomo gambisagana okorira maya nonye ni ntubono ekara koboria ekoroge kaena nturi gusoka isiko nere tokwa onde tuyora soka nyono yomo tigamo sese nuwo mugambi biyamo na ndo konya abantu tadi yo bweka boigomba ne kia chinga kicinyororo ase ogusukia eyamate yabo engakia baboria abarai gwesokia eri gusira abare no borema ase ebinyoro no mugoko munene mono sana ase nyinjo mwako yone konya igonko mubuguri na masoki isiko nande na mubuguri na muira nyumba lakini nyasaye rero nkoreira amayante bigutia sirituko gutia sibinde ondete ire kirogo bono ndo tine gasine chemberera isi yake ase nyinjo gonko banko masokeri nande ginko muira ni nyumba mwako kambi ya mono na ndo sisi niguye ase byonse bwankoreira bono nabeko mbere gasirera isi gosokina no mwana yo yakara konyenko muimuke nimbo ataberoire babere do bono yorumo muruira mana no maneno kuimukiwa lakini ngwa kambi ya mono aso wankonya nale mono nkuburia aba minto moire itachukura mo gendreta bana sobogambi mweso kina ino mokonya chinga kibune chichi abantu tubataberoira seme chikando kando
unabono yo minte rubure utalia sibogambi lakini bwanzira gongonya andete ire wilicha ndinga ninche buye kanta ita gokonya onde wezi nere wigwete ngana bata chimbu ga kitu agosa birenga na bogwa nchonyo botaite gokonya ochokonya. Penuel Omete, Ndizi TV. Bimono omoriki oitometa sorobotirwa senchira yobo ikirano nigo bono aba Kenya anene kurwa sorogongorwa gusi abo abanchu babo bamenyete imeyense ya Lebanon banyare ko bakobori serikali nyare ko bagegwe sokya sobango na koenekelia abanchu babo bamenyeta sechisemechyo oborendi boisaine ye magega ya ense ya Lebanon gosowa sesegi amonense ya Israeli ase abange ba abamenyi bense ya Lebanon bagenda takoba bagusiria obogima bwabo nabigo abande bagenda takoba bagusiria enibo yabo muna gutumanya umuriko ito Vincent Nyanja. Abafrika anena abakenya bareme ya Lebanon nigo bono benyorira sabe kubwatikana n'ikisegi kigendrete kwene kigwa ekero Israeli yasaganire ensemo ya Beruta yegotoka ime ya Lebanon gati yabali bakorwa orugongo rwa gusini kuba oborere oguma bwabo nakugania serikali ikomoke gitambukiro kya bwango elikonyara kubakonya kolende na seki ensemo ya Beruta yegotoka ime ya Lebanon egosaganwa na Israel. Chakupani kwa nzila wametulipua. Siwezi toka dadangu mpaka wakuje wanitoe. Hii ndio situation hapa sasa hivi yenye naongea na wewe. Nyumba imeenda chini, mimi niko siwezi toka. Sijui venye nitatoka nje kuna waka moto. Omonchumu ligeria ntaitenko manyibuna. Ekiyombenkero ky'abantu gekorokwa Hezbollah. Nigo Israeli yagote yabuna Hezbollah nigo kegosirwa na Iran. Iran egetabwati wa matobu ya na Israel. Ekiyombekyo asegeka ky'emyaka 30. Nigo kiabirige koragwa na Hassan Nasera wanyina batanya korokana abange nigo bakumuigwa na komorase mitandao watamanyeti asare aso mwaka wechiri bubere na 15 mo 2016 nigo muraibwe kembeke kya Hezbollah Hassan Nasara abegata sobwasi orebuna endagara na kiregento kalibago tumeka asekombekyo nigo bakoegwa na gusirwa n'Abaislam korwa asenseria ya Iran. Wanyina bo abande nigo bagotebuna Hezbollah nense mogete yoborendi kurwa Iran, Amerika na Israel onyorebuna ngati tinse chiristabwatyo bwamatobu ya amo nense ya Iran. Onyorebuna ekerokerie kembeke Hezbollah kegotoka semo ya Beirut ime ya Lebanon na kikiagadire bono ense ya Israel konyara gosaga nekyombekyo asekerenga buna nigo bagosirwa na Iran abu bare ababisababo egento kiakerire ense ya Lebanon kwenyora sabe kugwatikana nekyombeki Hezbollah kutoka ensemo ya Beirut asenseria ya Lebanon. Gati ya balia babaritoguma bwabo ime ya Lebanon bagenrete kuchandekana n'abasubati ego bagenrete konyoboria ense ya Kenya konyara gosoga trabonrongo Afrika sobwagare eliko nyara kubatoria chini na Felista nyati chomwenga niko Lebanon Saidi Sasale lakini niko mountain lesi yenye naitwa St. George terrible. Sasa kama leo pomu zimilia the whole night, hakuna kulala, nyumba inatingisika mpaka ikakilage kwa room yao karibu yanguke, nikakimbia kwenda kuambia bosi wangu ya kwamba nyumba inaanguka. Akaniambia hakuna kitu, enda ulale. Tafadhali tunaomba serikali yetu ya Kenya itusaidie. Ati ya barobu bakura solongoro gusibo igoni go bateberuna nigo barasabe na bande konyara kubwato ko ujumbe cyabo asensemo yemtandao. Gosoma aliya bari kirem oyomo ase grupo ya WhatsApp emanyikante buna team Lebanon nigo akotebaiga tell mama I did the best. Unyorete rebeka nabange
ujumbe ende ase grupu ya timu Lebanon nikiagoteba iga nikikufa oye ambieni mtoto wangu nampenda tena sana na nimekufa nikijaribu at least I did the best I could emoji ya marga uko na kukubolia kuruase abasubati anemono balensemeli ya Lebanon ensemo ya Beirut eye gasaine gosaganwa nenseria ya Israel okuboli nkolibuna abasubati aba mbakonye kurwa asensemeyo Ndizi TV Vincent Onyancha. Yamono muliki oito Vincent Onyancha toligererie ensemo yechi gosori ni gobono ababwatani ahonene kurwa ase etimu ya Shabana banyareko bakwenekia nganigo etimu eyo yanyareko bage kwearigania boikeno buna enchira eyemo yogo chikobage kwenekia obubuihanene ase gosori yabo entanganikigima ase geti Kiagusi Stadium heyera chikobage kwenekiwa litkolia Jumamosi okwana monegeta seni Kendizi TV nigo omokoche gose omoegeria omonene bwetimu eyo ya Shabana Pamzo Molo anyareko bagagoteba nganigo abamurabaye banyareko bakwirigani kigima nabo igo bachiko bakwenekia obubuye ketikyo Kiagusi Stadium nigo ase emyaka 15 na inda sentunda ya yera sentunda tangani kigima krachiko bage kwarigania chigosoli chiri chekerengo keria ya Premier League ngagotumanya umurikyo ito Kamilas Ongeta asegeka k'emyaka 13 nigegeti Kiagusi Stadium kyaberegetariye karengo yuko bugurira chigosore ne mono Kenya Premier League kurende Jumamosi yebike yega timu yenko ya Shabana enchiko barigania abarikiri yuko Posta Rangers aseke minono ya KPL usangane kwa cha Shabana Pamzo Molo niga korera yega kwanza weekend mechi yetu ya kwanza tuko tunafurahi sana kurudi hapa Kiagusi Stadium kucheza dhidi ya Posta. Manake tuko tuna hiyo bahati sasa kucheza nyumbani. Na najua hii itakuwa inatusaidia sana kama timu. Nafurahi sana. After a very long time tunarudi Kiagusi Stadium. Chinga kiechio omora kalio Shabana ni gane kirebuna kogosori asegeti yeke Kiagusi Stadium ni gokorabo kwengencho mono asebare mune timu. Unapata ile kuwa karibu na mashabiki wetu, fans wetu, yenyewe ni kitu kitatusaidia sana msimu huu. Manake hao ndio wamekuwa wanatusukuma zile mechi tumekuwa tunacheza. Home ground advantage tutakuwa tunaifeel. Alafu pia ile confidence manake kila saa ukicheza nyumbani na mashabiki wenyu fans wenyu wako karibu ile inakuwa inakupatia ile confidence na hiyo ndio kitu tunataka. Alafu pia unapata uwanja super. Hii kiwanja itakuwa inaturuhusu kucheza tikitaka ama itakuwa inaturuhusu kucheza vile sisi tunataka. Tusaidia kama team kwanza ni county itakuwa inapata resources. Manake watu watakuwa wanajao, watu watakuwa wanakuja stadium kuwatch mpira. And then pia club itakuwa inapata resources, watu watakuwa wanalipa stadium wakuja kuwatch game zetu. So kidogo hapo naweza sema club itakuwa inajenga senti kuliko maybe last season. Komenta nayo ni gabateneri becho gasoli baganirwa ko remeremo yabo batari konoria timu yamo oseyende maamuzi. Hii ni kitu hata msimu uliopita ilituumiza sana. Hii game yetu na Ulinzi kama tungeenda zile dakika ziliwekwa 5 extra time 5 tuzicheze then hizi points 3 zilikuwa zetu, lakini mwamuzi ilibidi aongeze dakika 3. Mimi sijui kwa nini aliongeza dakika 3. So angechezesha zile 3 alikuwa ameinua then tungekuwa tuna points 3. Lakini kitu sisi tunataka kama Shabana ni fair play kutoka kwa referee, fair officiating. Nonya nabo ni gare de ganga yaye yokoriki abagosori abayabu nenchere yemo yogotinye timu. Tunaangalia zile positions tulikuwa weak, tulikuwa na upungufu na hizo ndio pengo tumejaribu kujaza. Alafu pia nilikuwa naangalia wale wachezaji hawakutusaidia msimu uliopita, timu ika struggle, ndio tukaona tulete wachezaji wale tunajua pia wako na experience na wanaweza tusaidia. Manake cha muhimu ni siwezi taka Shabana tulipo ile position tulikuwa msimu uliopita. Boigo abatiotereria nigo baganirigwe ko babatore rucinga kichigosori kigenderete ase boigo ekiyombekie matatu onasa imeyakisi na Nyamira besokire na kwarigania abatiotereria egentongo irasa mashabiki yetu Shabana mo especially abagusi tuna abantu bomorembe kero tura abantu bomorembe ndotageti ko para kwere ndende yonsi koreta furugu ende yonsi
gose tosarie ebinto binde bionsi biegeti inchu gocha omopira egoki genda ng'ora mpaka bwo twatara gocha egeti gocha korora kumbe gabana yaito yakorire gasi endongo egeti ndote kyaigwirwe otogotebia abana matatu momosi omopira ntoikoyoire ni Moma Bay ore kaunti yaito ya Busongo bacha sobongo onko barangeria abantu baito bonsi pe bacha Jumamosi abarro omopira ora ali bararenge kwandangera na ndekiarosi muno mheshimiwa Simbarati Linko ripota jegeta seni Kiandizi TV kuregeme egeti kia Gusii Stadium etira ngoro kwa Camillus Ongeta. Mbiamono oyo minto Camillus Ongeta chinga kiechecho ni gobo tenenwe county ya Kisii ise omokonyi bumo gavana obeba nyara kobaga koenekya buna nigo egetie kyokera chikobage koenekya buna kenyere kobage ko orachi gosoli echo nomoro bilio ibo asmanyara kobago tebanga nigo kenyere kobage kwaga chwa sobo ikirano nabugo mbale nogo semberia nga bono nige timu ya Shabana erachi kobage kogokera chigosoli ne biminano anene via ekirengo keria ya eligi yense ya Kenya. Kwa heshima na uwezo wake gavana wetu Paul Simbarati ambaye alipeana wakati mzuri mwafaka kuhakikisha kwamba uga huu umeundwa na umetengenezwa katika hali ya kisasa. Mnavyoona uwanja uko sawa na halmashauri ama shirikisho la kandanda lilikuwa hapa wiki jana na wakaidhinisha kwamba uwanja huu uko tayari sasa kutumika na timu ya Shabana. Nienda ndo mwaziri w'emichezo ase county ya Kisii twachira segetie kristo kulia lero kuligereria na kitwabere tayari naende ntaita goteyo Gusii Bwensi nga egetie kebono kiabere tayari ko post KPL game ya Shabana tarehe 28 na Posta Rangers ekara twage tumupira bo mwerio ONSL egetie kenkia wato muchando machare goterema kirasi lakini wetera sobora ibu mugavano ito tukatebye contract yake korosi getie ke upya na ndabona moroche getie ke bono kiabere tayari 18 mechi ya kwanza sasa ni kama itachezwa siku ya Jumamosi. Mtoto aliyezaliwa 18 years ago sasa ni mtu mzima atakuja kushuhudia mechi yake ya kwanza katika uga huu wa Gusii Stadium. Twabaliga niliase nigetie ke kwenye tokugenda Homa Bay kwa dikoromo piroro but this time ndeno mugokona itariki 28 na otokale gasobonge tushabikie timu yetu ya Shabana egere tipoti kwenye togo tukuta tuchinyole gasoyo mugrandi yetu ya Kisii. Mashabiki mahali popote walipo kwamba wamekaribishwa wakuje kwa wingi wakuje kushabikia timu hii. Vyombo vya usalama tukazungumza vile itakavyokuwa tukajipanga na wao wanajua vile watapanga. Kwa hivyo security itakuwa iko mbele na watu watakuwa na security yao ikiwa guaranteed kwamba mechi itakuwa Hayongati yali amango manchomo ligereria tugenda tukabado kubwatiria kurasese mesa yaito ya maya chinsesta tuchabona butuko mochiko mokomera na amonere Vincent Onyancha soko gendra kobaga koletera aya nigo toko yakira musmali yabo kurende ntoirane asechide kachinge chire motwe imeya omoroberio obosera bwenga siritukolera turachikoba tokwanira manga yarengete chinjira turanyara ko batogotinye obomate boito asechinga ekerenge kenene kya ogokwanira ngwana itemara ko yabono nigo nagotebinga tuchikoba tokwanira igoro asobwango iga nigo yarokaninga abaswatia bange abataranyara ko bagosoa asechinyomo nigo bagenderete agosoa asubwamate amona basacha balia banyomete kero kendenge kerabe omochando omonene tuchikoba tokwana mona bagani baito abo banyare ko bagwikirana ime yesudio togandare toskare nkoira tore aseka gitarigeta